Lukuman fu STVS Nyunsu, mi e bari yu wan moi switi odi tapu a neti disi fu donderdag 23 maart 2023. Disi na Nyunsu, èn grantangi fu di yu o teki yu ten luku STVS Nyunsu. Wi mus sorgu dati un mus de alert dati ogriman no boro kon tussen den sma san wani protesteri vreedzaam. Den skowtu nanga den veiligheidsdiensten fu Sranan o piri ai e luku ogriman san wani boro kon tussen den sma san wani protesteri vreedzaam. Èn dati ben de den wortu fu wi minister Albert Ramdin tide tijdens wan nyunsuman kon makandra. Minister taki dati den ogridu san psa 17 februari di psa de no mag herhaal densrefi te borgu wan protesteri tapu 24 maart, dati na tamara. Tide wan nyunsuman kon makandra ben hori tapu a ministeria èn nanga a minister fu Buitenlandse Zaken, yu ben abi na seitafra a minister fu Skowtu Afersi nanga a minister fu Sodati Afersi, dati na Krishna Kumari Mathura nanga Kenneth Amoksi. A minister taki dati granlanti o sorgu fu begeleid den sma san wani protesteri èn san wani uit den misnoegen dati a beleid no bun, den sma dati o kisi begeleiding fu skowtu. Ma owktu a e aksi den dati den mus gi yesi te skowtu o taigi den fa den mus gedraag den, want den wani voorkom dati bruya nanga ogri no psa. A dyen a minister fu Buitenlandse Zaken taki dati den veiligheidsdiensten de alert èn den e verhoog den surveillance èn den e luku ala sani finfini, sodati den rechten fu tra borgu san no wani protesteri, neki den ondernemers, den rechten fu den ondernemers owktu mus de gewaarborgd. Den o sorgu dati den leti fu den sma san wani kon protesteri de gewaarborgd, èn den o sorgu owktu dati den leti fu den sma san no wani du mee de owktu gewaarborgd. Dus den autoriteiten de alert èn fu a platform disi unu e aksi den ogriman fu den tan fara èn gi den sma san wani uit den misnoegen a gelegenheid fu den kan du den sani vreedzaam. Sma san wani protesteri vreedzaam no abi toestemming fanowdu fu uit den misnoegen. Dati ben de a taki fu Anne Stuger, en na docent internationaal publiekrecht na tapu Anton de Kom Universiteit. A ben leg uit dati na wan grontapu leti fu ala borgu efu den wani uit den misnoegen. Nownow de dan wan discussie de efu sma san wani protesteri verplicht fu abi wan vergunning èn efu den abi toestemming fanowdu fu kon tapu strati fu uit den misnoegen. Te wi e luku den grontapu leti, dan volgens den verdragen san un teken, dan libisma no abi toestemming fanowdu fu granlanti fu kon na strati, maar ini den nationale wetten fu unu, dan a de so dati yu mus abi wan vergunning. Èn ini a vergunning dan den voorwaarden e skrifi aan san den protesterende mus hori densrefi. Èn owktu ini a vergunning ala sani e skrifi fa skowtu o begeleid a vreedzaam protest èn fa den demonstranten mus gedraag densrefi. Dus a vergunning e dien leki wan kennisgeving dati misi Anna Stuger ben taigi nyunsuman fu STVS. Dew Sharman, ondervoorzitter fu Nationale Assemblee, en ook tu na voorzitter fu a vaste commissie Mensenrechten na ini DNA, en taki dati a aanvraag fu a vergunning ini a geval disi na fu sorgu dati granlanti abi wan bun communicatie nanga den leiders fu den protestacties. A taki den vergunningen, in den vergunningen ala sani e skrifi fa de actie moest worden geleid in goede banen. Minister Albert Ramdin fu Buitenlandse Zaken ben taki esde fosi a aanvang fu a Raad van Ministers dati den vergunningen de fanowdu, omdati ini den vergunningen dan granlanti poti ala sani tapu papira fa den sma mus gedraag densrefi. Minister Ramdin taki a de wan recht dati ala libisma abi fu protesteri vreedzaam te den e feni taki sani no e go bun. A recht disi, a leti disi so bun, de opgenomen na ini a Mensenrechtenverdrag. Tamara dan borgu o kon na strati, daarom a discussie de efu vergunning de fanowdu en efu vergunning no de fanowdu. Maar granlanti mus sorgu dati den mus waarborg den leti fu ala libisma. Dus granlanti o sorgu dati den sma kisi a okasi fu kon fu uit den misnoegen te a e go abra a beleid. Nownow de na vasteten na ini Sranan, den brada nanga sisa san e belijd a Hindu geloof e vaste, ook tu den moslim sma e vaste en ook tu den christenen. Uit a vaste dan unu e teki krakti nanga energie en wi e kenki a fasi fa wi e denki nanga libi. Disi president Chandrikapersad Santokhi ben gi den gemeenschappen mee san e vaste. A taki a de wan bigi offer san yu e tyari te yu e vaste, want yu e reinig yusrefi en yu e kon dichtbij a Almachtige. Fu den christenen na pinawiki, leki fa wi e taki en, a lijden fu Jezus Christus. Fu den Hindu brada nanga sisa na Navratri, en den moslims e vaste fu go miti Ramadan. Tijdens Navratri dan a verhaal fu Ramayan e ferteri, en a wortu Navratri de verdeeld ini tu wortu, Nav wani taki neigi en Ratri wani taki neti. Dus neigi dei nanga neigi neti, dan den belijders fu a Hindoeïsme o vaste nanga begi. En ini a periode disi dan den o besin densrefi en den o luku fa den kan kisi krakti fu a Almachtige fu overwin a ogri en den o kisi bun. Ook tu Ramadan na wan symbool fu a reflectie fu a yeye, den o vaste 30 dei langa. En te den sma fu den moslimgemeenschap e vaste, dan den e bigin vanaf 6 yuru mamanten te leki 6 yuru neti. En den mus onthoud densrefi fu nyan en den mus ook tu begi. Minister Bronto Somohardjo ben de ook tu aanwezig en ensrefi taki en o vaste. Ook tu den christenen e faste go miti te neki Goede Vrijdag. Èn yu abi wantu christenen san no e nyan meti, èn owktu den e saka kindi, aksi Masra Gado na loktu a krakti fu kan overwin den ogri. Tide wi militaire politie kisi wan nyun commandant, dati na Major Roy Samuel. Teki a frantwortu abra fu Petrus Wasimin, san ben de o langa neki commandant fu MP. Masra Wasimin wroko 40 yari na Nationale Leger. Èn a ini a 40 yari disi dan a bekleed omeni functies èn owktu bigibigi functies na ini a Nationale Leger. Bevelhebber Werner Kwazeng ben gi wan boskopu èn a ben taigi brada Roy Samuels dati a kisi wan bigi frantwortu, want a eenheid fu militaire politie na wan belangrijke eenheid na ini a Nationale Leger. Nanga a stap disi san a leger teki fu gi Masra Samuels a frantwortu fu militaire politie, dan a leger e sorgu fu verjonging nanga verbetering fu a discipline fu a organisatie. Owktu minister Krishna Kumari Mathura fu Defensie ben de aanwezig èn a ben taigi Masra Wasimin grantangi fu en krakti san a gi na a Nationale Leger. Èn nownow de brada Wasimin o go nanga pensioen èn o geniet fu en pensioen. Owktu a ben taigi brada Samuels dati a kisi wan bigi frantwortu èn a howpu dati a tyari a frantwortu disi na fasi èn a mus sorgu dati a militaire politie gro èn a mus luku den manschappen fu en bun. Masra Roy Samuels taki en o stel ensrefi vaarlijk integer op èn o sorgu dati a boskopu san a kisi fu a opperbevelhebber, a bevelhebber so bun, nee, a bevelhebber o sorgu dati a boskopu san a kisi fu a bevelhebber a voer en uit, a teki en na en ati èn a o sorgu taki a o tyari a militaire politie tapu wan bun fasi. Wi e fersteri a brada disi, Major Roy Samuel, nanga wi e fersteri brada Roy Samuels nanga en nieuwe uitdaging. Èn wi e howpu dati a sa du wan bun wroko. Lukuman fu STVS Nyunsu, grantangi fu di yu teki yu ten luku STVS fu tide, 23 maart. Wi e winsi yu wan bun neti moro fara, tyari yusrefi bun, èn wi e miti tamara ini wan nyun aflevering.